Twa ni rhandza ku khensa ngopfungopfu na eka lava bukaku ntlhambi na swi ta va kona va nga langutisela ku ntlhambi yi vaviseka yi nga vaviseka hambi ku ri moyeni or nyameni ku rhandza ka munhu koko a ni nge swi pfaleli ni swi vonini ende leyi humaka ka yona hi fikini rirhandzu hi ri vonini ka ti-event hinkwato more especially loko hi fika Giyani vanhu a va tsakini swinene ku tikuma kha vanhu vona vo tala ku philani hi vona ka Facebook khensa ku vona swa tsakisa leswiya mina hi mina philani hi mina hikwalaho ka n'wina so guys na swi tiva ku va ko va ndzondha ka ni nga va dyohelangi ni rhandza ku sorry na le ka vona a va ni rivaleli lava nga ku ndzondheni nga va dyohelangi a va ni rivaleli ya hi fambini ya ka Amu ya perform a hi ri na ti-number plate ta ti-stickers leti a hi ti fakini to tsala ku Papa Rhulani leswi nga humelela laya a ni tsakangi na sweswi swona but I will talk about it because xo sungula a hi vangi hi va na safety and loko u kuma ku chika movheni vanhu va ku vutla va vutla hi rirhandzu yes swi gina loko se hi ta va hi fambini hi ya tshamisiwa endzeni ka VIP loko mi ni ta vuya emovheni a ni fanekele na teka i power bank loko ni fika movheni kuma movha wu nga ri hava swivoni kati swi lo tshova ni ku wa ha ri hava swivoni kahle kahle lo tshova tlhela swi teka swi petseriwe mahlweni swivoni loko ni jika hi movha ni kuma ku movha wa ha ri hava ti-sticker letiya to tsala ku Papa Rhulani ya loyi a nga swi teka a ni swi tivi loko ku ri ku xitika a xi lava a fanekele a ni inbox-ini kumbe a ni fonela ku u kombela ni n'wi printisela xitika xa Papa Rhulani a ni nga ta tsandzeka ku endla sweswo because a ta va a karhi a ni kombela so mara loko nyamuntlha hi ya hi kuma ku hi paka movha movha ya tshova swivoni va tlhela va yiva na switika nyimpi ya kona ku ri yini a ni swi tivi ivi then ya vo ti-comment ta vanhu van'wanyana ta ku va comment-a ku rhandza va ku u rilela yini swa fana a va yivangi movha sesi loyi a nga fika comment liya ya ku a u nga za u rilela xitika swa fana a va lo yiva movha ku na vanhu va rhipiwaku van'wana va rhipiwa tlhela va dlayiwa loko wo va u rhipiwini u ri wena sesi va ku rhipini va ku pfinyini ni fika ka wena u fika u byela mina ni fika ni byela wena ku u rilela yini swa fana vo yo ku rhipa a wu fangi u nga titwa njhani endzhaku ka loko u kha u swi tiva ku ni lo rhipiwa endzhaku ka loko u swi tiva ku ri u twa ku vava munhu a fika ku byela marito ma ku u rila yini kumbe mhi ni fika Philani fika ni ku u rila yini ka sesi swa fana vo lo ku rhipa a va ku dlayanga u ta fila njhani so u hleketa ku mina ni fila kahle loko u ta ka Facebook ya mina i fika i commenta matoto nga ri lo rhumiwa i fika ku i rilela xitika swa fana va yingi movha se hi xilo lexi a ni fanele xona sesi we kwalaho nga koho va nga ku rhumeli u le ku zameni ka ku ti basisa he Papa Rhulani wa hala ka hina se wa hala ka n'wina loko ka ri wa hala ka n'wina why u nga vi na rirhandzu u tshika ku biha mbilu yaleyo ya biriviri ri ya ku na swin'wana ta swi vula loko no za ni va live ku na vanhu va rhandza ku fona fona loko no ka ni nga vi live a va foni ku ri a ni swi tivi ku loko mina ni va ni ri live tifoni ta vo to mbazeka kumbe njhani a ni swi tivi ni kombe ku ri na lava lava ku ni fonela a va ni foneli ku ri timhaka ta business because loko ni za ni va live because ku ni live loko ni fonela ni fanekele se ni hlamula foni ni ri la ni ku hallo na ku twa no a hi zameni ku behavior ma vo ku na swilo swin'wana evuton'wini a hinkwaswo swi fanele ku hlamula ma swin'wana ta hlamula ma twisisa so na ha ri ka issue yaleyo ya timhaka ta ku biha mbilu loko ku ri ku mhini na u kona a ni zonda ku va ni n'wi onhelini ni sorry na sweswiwani a vula sweswo loko ku ri ku na nkolota a vulavuli na mina ni hakela xikweleti ku hi ta kota ku hanya vutomi bya kahle ku na loko ho tshuka hi humeleriwe etindhawini hi kombana rirhandzu hi nga kombani swa ku va hi tseketselana hi marito na swin'wana swin'wana nandzu wa mehe yini nandzu wa mehe yini mi le ku zameni ka ku endla ti-beef no create ti-beef hi vulavule hi sweswi hi nga vulavuli hi swona van'wana se va sungula ku ya ka ti-post ta van'wana va fika ku Philani wa swi tiva ni tiva yini mina hi xi xo endliwa hi mina xi fa xi va na signature loko no fika ni ku mafurha nyamawu Philani hi mina i signature ya mina loko swilo swa ka swi nga swi hlangana mina sweswo a hi swa mina so ni kombela mi nga ni katsi ka swa n'wina no kombela and once again thank you for ka ti-event organizers lava nga kota ku va va hi contacta hi ta va performela ni na mincini by the way ni ta swi announce kahle official ka Facebook ku na sesi un'wana mi nga n'wi vona karhi a cina. Lexi nga ta kha xi humelela i ku lexi nga ta kha xi humelela i ku hi ta va hi ri na yena sesi luya, hi ta va hi mi khomele swa kahle ngopfu. Ka timhaka to tala ni twa van'wana va ku, why mi nga yi studio u endla swa wena swi yini yini yini? A ni endli swa mina mhani, yimbeleli ni kombe ku lunghiza na wena loko u ri ku rhumela. U nga byeli mina ku ni fanekele ni teka Papa Rhulani ni n'wi yisa studio. A ni yimbeleli mina. Leswi mina Papa Rhulani a lavaka swona, leswi mina ni nga ta endla swona. And vumanager bya mina i ku va ni make sure ku swilo hinkwaswo swi va right for yena. So sweswiwani, as I'm speaking, I'm going to unveil, ya ku unveileni ka something ni ta yi vona kwala ka Facebook. Ni ta va ni ri live ku nga ri khale, so va nga vhoteli munhu ku a fanekele a humesa ku ri ku na n'wini ka ti-relationship to ka ti nga pfuni nchumu. Mara hi khale mi ri kwala, a hi se tshama hi mi advise ku why yi nga n'wi cinci, ho mi tshika mi hlupheka na vusiwana bya n'wina. So ya hi yo mhaka ku yaleyo yaleyo a nga teka xitika xa Papa Rhulani. Xikwembu a xo katekisi, ene a swi ta ku xi teke hi n'wanuna. Xikwembu a xo katekisi, xitiki teka, xitika a teka, teka lexiya no ku nyika sweswi. Xikwembu a xo katekisi, ende loko swi ri hi ndlela yaleyo, u nga xi teka u xi damatana hi toilet ya ka n'wina. Loko yi ri na rivati ra zingi, u nga xi teka u xi veka ka toilet ya ka n'wina. Loko yi ri na rivati ra zingi, loko u hambi ya toilet, i ta fika i pfula Papa Rhulani, i nghena i toileta, i tlhela i huma. So hi leswi ni nga ta vula swona ku ri xitiki wena, xitika wena i nga xi teka xa Papa Rhulani, that sticker lexi i nga xi teka, ko va hi ku a wu swi lavi ku vona munhu a Rhulani. Come on, i munhu loyi a nga ri hi ndlela yaleyo, mara sweswi a mi vona ku cinca, mi vona ku vanhu va n'wi rhandza, mi sungula ku biha timbilu, i za teka xi lexiya. Come on, come on, u za i xi tekela yini? Why i nga xi kombelangi hi kumbe u he Rhulani ke? It's fine, Papa Rhulani, xi teki xitika xexo, i ya xi damareta toilet ya ka n'wina ya zingi. Loko ri xi ta tshama xa damarela zingini, xi teki, xi veka toilet ya zingi ka n'wina. Loko yi hamba ya toilet, loko yi hamba ya toilet, toilet ya n'wina yi ta va yi tsale ku Papa Rhulani. Kumbexana wo ta duma, kumbexana wena a wu ta duma ku loko u ti byele, kumbexana ku duma hi mhaka ku xitiki xi tsariwile, kumbexana wena a wu ta duma, cause i nge i ya teka xitiki njhenjhe. Se xitiki sweswiwani, xitika xexo xi teki, i ya xi damareta toilet ya ka n'wina ya zingi. Loko wena na mhana wena na vomalume wa wena dindisani mi ya toilet, mi ta va ku tsale ku Papa Rhulani. Hi ndlela yaleyo a ni lwi na munhu no hlaya ku pima. So ya hi yo mhaka kona leyo, a ku na yin'wana swo tala ni ta va ka ni mi addressa. Sweswiwani ni ya a sweswiwani ni ya a Pitori, ta va karhi hi vulavula, mara ku na swin'wana hi lavaka ku swi hluvula, unveil. Na swi tiva ku na sweswiwani ni nga ta kha sweswi lavaka ku swi endla swi ya vava vanhu, na swi tiva. Se sorry, ni nge za swi endla, sorry ka leswi lavaka ku swi endla swi ya vava vanhu, na swi tiva. Sorry, sorry, sorry. So guys, a ni na swo tala swo swi vula. Philani hi mina, a ni holovi na munhu, ni tsaka na munhu un'wana na un'wana. Ku na tinhlanti to tala ti lava ku fambisiwa hi mina, ko va hi ku a ni le kumenga nkarhi. Mara lexi mina ni lavaka ku la ta xi vula, aka Xitsonga music ku ta va na ku cinca, ku ta va na ku khomana, ku ta va na xigaza, hi tsaka, hi tinyungubyisa hi leswi Xikwembu xi nga hi katekisa hi swona. I swo talatala swa lava bitter and stuff, like a ni busy swona swa ti-comment ta vanhu vo rhumeliwa. U ti nyika nkarhi, i nghena ka Facebook ya mina leyi ni nga posta hi foni ya mina, hi data ya mina, i fika i lava ku vulavula swilo swin'wanyana swo endle nga ri, i fika i lava ku vulavula swilo swin'wanyana swo endle nga ri lo rhumiwa na swa ha saseki. Ti-taxi driver driver leriwani a ni tivi ku lwa na mani. So yeah guys, hi yo mhaka ko yaleyo nga ta vula yona. Like eyi, vanhu va n'wi zonda, vanhu u nga va endlela nchumu, vanhu munhu a ku zonda, a tlhela luma nomo le hansi, a ku a ku zonda. Munhu u nga n'wi endlela nchumu, a luma na nomo le hansi, munhu a ku zonde yini, endle yini? A ni loko ku ri ku ni endle xo endla mhaka ya vulavulo yi hela, loko ku ri ku xikweleti xa hakeriwa xi hela, ni lo dyiwa yini mina? Ya u ti endla wena e papa Rhulani, u n'wi endli yini, u n'wi kumi yini, yini, yini? Ah, come on, i ku twa ku vava sweswo man, i ku twa ku vava sweswo. So guys, ya sweswiwani tsutsuma kwala henhla ka patu lerikulu, tibodo ti nge vonaki, yi tipe hi xixexo, ma vona. Tsutsuma kwala, mara ni ma swi ta ku fast lane swa mina, ni ya koka fast lane sweswi. Comment yin'wana yi fika yi ku, "He Philani, phela se yi physical nyimpi leyi, swivoni swa movha sticker, be careful." Thank you, Herbert, thank you. I'll be careful. Ko va hi ku loko ho tlhe hi vula mi tonga ku a hi nga swi tsakeli ku va hi performa ka tindhawu leti a ti kalaka ma-security, because at the end of the day loko ho tlhe hi vula ku a hi swi rhandzi ku performa ka ndhawu to pfumala security, mi ta tlhe mi kwata, because at the end of the day hi fanekele hi rhangisa safety, safety first. Yes, vanhu va swi lava ku tsaka, vanhu va swi lava hinkwaswo, mara loko va kha hi langutisa timhaka ta ku safety yi njhani, because honestly safety a yi kona. Wa vona, ni na phepha maholobye ne, they took our car sim free, va teke movha ya hina va yi yisa ka VIP laha ku nga ngheni movha yin'wana na yin'wana. A hi vuli ku a ku ngheni timovha to durha kumbe vanhu vo antswa, mara swi endla ku ri na vanhu lava vo tiveka ngopfu va kumeka va va safe, because ku na munhu loyi a nga ni pika a ngo ta xi kuma, ende loko se kuma ku ndhawu ya kona a yi tirheki, wa ni kuma ivi a ni vavisa, a ni chava ku vavisiwa mina. Mara ro vula ku swi pfuna yini? Hi luyani i papa Rhulani, van'wani va n'wi pfuka, loko va n'wi pfuka va tlhela va endla yini? Va n'wi rhuketela. Loko a hlamula, mi n'wi endla yini? Mi n'wi xuta tivhidiyo. Loko papa Rhulani a nga kahle, i munhu na yena phela. A hi langutiseni yaleyo, i munhu na yena. It's not like hinkwaswo leswi mi nga ku swi vulavuleni na ku swi endla hinkwaswo hi n'wana wa vanhu u fanele nga tihlamuleli. Misava leyi a nga na enga yo karhata, lexi nga kona i ku a nga lavi ku pfukiwa, and for the fact ya ku leswi a nga swi lavi ku wa swi vula, swi pfuna yini ku wena i nga ku byeriweni ku nga swi endli, i tlhela i kumeka i karhi i swi endla? A hi veni fair guys. Mina mi rhandza swinene, and na swi tiva vo tala va n'wina va ni rhandza swinene, and na swi khensa, and I really appreciate it. But the only problem leyi ni nga na yona i ku kasi why hi zonda papa Rhulani? Why hi zonda papa Rhulani? I endle yini xa wrong? Why hi n'wi zonda into a point ya ku ri na movha leyi fambaka yona yi tshuwa na swivoni? Phela the person loyi a nga fika petsa swivoni leswi a nga swi tivi ku xivoni xa movha loko u xi petsa hi ndlela liya, wo xi pfala, like swi petseki swi ya ndzhaku. Ni twa nga ku movha no lorha ya ha ri ha swi voni, ni kuma ku no i lo a ku yo tshova yena, ku gina ku tekiwa na xitika ku fambiwa. Why misa loyi Rhulani? Nkarhi wun'wani papa Rhulani scotch, I feel like u, yeah, he's a prophet himself. Ma tiva ku na nghoma leyi a nga yi ba ya Avuxela Xigazini, u ri munhu wa tima u na mona, n'wini munhu wa tima u na mona, and indeed se na swi vona ku a nga hembi munhu wa ntima. Na loko ni ya n'wi hlamusela ke mfumo vo movha va yi endli yini, leswi nga swi endla ka mina tini, ma swi vona, ni swi tivini swi sweswo, because na swi tiva ku ri munhu wa ntima loko o za a vona un'wana a va kahle, ku na problem. Ku na swivutiso swin'wana swi vo ri, i movha ya mani yaleyo? I movha ya papa Rhulani yaleyo? I movha ya wena yaleyo? I movha ya mani mani? Okay, i movha ya mani, i nghena kwihi? Loko wena mutlhe wo twa ku leyi movha yi fambaka yo ya mani, yi nghena kwihi? A hi movha ya yena Philani, a hi movha ya vona papa Rhulani. Why ni famba hi masiku hinkwawo? Problem yaleyo, why i vhiki ra vunghani leri, a hi ra vunharhu ni ri ka yona, so why ni famba hi yo masiku hinkwawo? A ya mina, mara mina wena mi ni twa swi antswa ku mi ni famba hi yo masiku hinkwawo. Wo a to khandziya thekisi karhi yi rhasa, khandziya thekisi loko yi chika ka zola badi yi rhasa, i khandziya zola badi loko yi chika i rhasa, i ntirho wa wena, rhasa rhasa. Ehe, i ri ya ka TikTok. Ka ti-TikTok a yi authorizeliwe vanhu va njhani? Because TikTok, it's all about the videos. So if na mina I can be able to make a video, why don't I go for it? TikTok khale ni na yona, ko va ka ni busy yona, mara sweswi se ni ta va busy yona. Na sweswi na swi tiva kona la nga ku endleni ka screen grab or screen record or video, what, mi le ku rhikhodeni ku mi ta swi teka mi swi yisa ka TikTok. Hi ku loko ni nghene TikTok ka ku ni scroll hi mi ntsena na paparulani, e a ni tihuku, e nini, ku ri you make sure you create a contact hi munhu un'wana, which is not a problem, because at the end of the day swi gina swi va fana. Mi swa ni hlekisa, na tsaka hi swona. So na mina la ta create ya me contact leyi nga ta endla ku hi tshama karhi hi endla hlekelela. Swi nge ntsandzi sweswo, swi nge ntsandzi sweswo. So guys, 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 ni nghena Joni sweswi, nghena Joburg. So ya, swi kahle ku hi pfa hi bula hi mhaka yin'wana na yin'wana, swi normal. Mara loyi a twa ku vava na n'wi twela, because Xikwembu xa ha to pfula. He, mhata vanhu va vulavula he, u tikhomente tin'wana to la beef, kasi kahle nyimpi mi hi lango nyimpi na vanhu lava hi tlangaka na vona, vo tala va vona a hi zi hi lwa na vona. A ni lwi na munhu mina, a ni lwi na munhu, a ku na nyimpi mi nga ta yi kuma ka mina. Ni toloveli ku famba mi lwisa vanhu. Loko hi endlela swinene a mi swi vuli. Nkarhi wolowo hi vi yo chingeliwa timpahla, e timpahla ta relay. Why yi nga xavi ti-relay, xave muti wa ka n'we hinkwawo? Loko ku ri ku papa Rhulani, why papa Rhulani a tonga timpahla ta relay? Sweswiwani papa Rhulani a ta vona ku loko mi ku u tonga yini, u ta ka tonga. A swi swa ya ku unveileni, we are going to unveil. Ta twa ku vava, we going to unveil as I speak. Hi lava ku ta vona ku sweswi mi ta ku u tonga yini, u tonga yini. Hayi he, papa Rhulani a ri bad company, i xigevenga, i tshama a yiva ka n'wina na. Vanhu ma rhumeliwa xem, ende swona mo rhumeliwa, mo tibyela, yo tibyele ku loya dyambu xi lo n'wa, mi tibyele ku loya ntsena. A ni tsaki hi swona mi sweswo, a ni tsaki hi swona. Ni kwala Joburg, ni kwala Joburg, around Corner Bray. You can come to Bray taxi rank. I'm driving to Corner Bray. There's something lexi lavaka ku xi teka lahaya. From there on it's Midrand, Tembisa. Ni mi nyika ti-location, valoyi mi ta ni hlongorisa kahle. Ni ta va ni ri na papa Rhulani nga ri khale, ta va ri kwala ya kha hlamusela feedback ta swin'wana na swin'wana. U yimbeleli ngopfu, voice ya yena ya ha fani na leya mi yi tivaka, mara va kha u vuyelela. I'm trying to give him something like vulombe, va ri bya basisa voice na xifuva. So ya, hi ndlela leyo ta va ni kha ni ku bye bye ka this live. Hi ta tlhela hi vulavula nakambe ne. Na mi rhandza swinene, philani hi mina. Thank you.